O bondono Greater Tipraland ni je choba o, chwng aswk choba kotor kotor khai hikha, o choba o no bo, o bondon choba no bo, jotto takhuk tei bukhuk rokno, jotto Tiprasa dophani lukurokno support khaina bai koijao. Irrespective of party, kuno jati naiyawi, joto party no naiyamani, ang Tiprasa, Tripura rajyo bo ADC o ang bachi tongnai nango hinkhe, nokni samungno yak kaiye, o salsa 365 din ni salo, o salsa phano dophani bagwi, hani bagwi, nijeni bagwi, nijeni bwsatwini bak pandao, bobisoni bak pandao, phaiye joto chubachu ri phai. Joto Tiprasa rok phaiwi je je jagao, je thaio chwng o hani bwsarokno mwthangnani bagwi khorang tisalai tongo, lahar kasolai tongo, picketing khailai tongo, a jagao Tipra Mothani khorang bai baksa, Bubagrani khorang bai baksa, chini khorang bai baksa, norok bahaino jotono phaiwi chwng bai pal, nuksong, naisong, kok baksa, yapri baksa, tei khorang baksa wngnani bagwi chwng joto Tiprasa rokno koio. ADC area o chwng bon call khaikha, a bono success khainani bagwi chwng jotono mili jani jani area o thangwi samung khailainai. Obo next generation ni bagwi kusung kusung tongwi thanani bagwi, next generation o tongthai ri kwlangnani bagwino o bon, tamni himale obo wngkha Greater Tipraland, alada rajyo manani nangnai. Bubagrani khorang bai chwng joto Tiprasa pal khai, chini Tiprasa rokni je demand, chini je rights no chwng manna bagwi chwng salsani bagwi je strike khlaimani, a strike no chwng joto chwng peacefully chwng adino chwng protest khlai lainai. O bonno jottoni chubachu bai success khlainani bagwi nai hasteni jotto beremni lukurokno ang koijao. O bonno chwng peacefully chwng dakokjak chini Bubagrani netrite chwng joto bono palon khlainai ebong sara Tripura rajyogo chwng thansa ebong unity khe phunugwi chini Tripura dophani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi chwng je choba, o choba chwng khlai lainai.